njien-youh Ziouv ganh tipv jiem fim. Ziouv nyei hnamv maiv jomc, weic zuqc Ziouv yietc liuz nziaamv jienv. Ziouv ganh bun njien-youh, Ziouv ganh tipv jiem fim. Ziouv nyei hnamv maiv jomc, weic zuqc Ziouv yietc liuz nziaamv jienv. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh, hiuv meih yie kungx zengx meih nyei mbuox. Meih zeiz baamh mienh cuotv daaih gengh mbuoqc horngh haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh peix fuqv haic yie nyei hnyouv zien-zien hiuv. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux, ziangh ei Ziouv mouz deic. Ziouv Yesu aac, yie baamh zuiz dorngc meih, kungx zoux dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Cing-nzengc nyei Ziouv, meih za'gengh dingc zuiz. Tov Ziouv hnyouv ndaauv maiv dungx gaengh mienh. Tov Ziouv sortv guangc nzengc yie nyei zuiz, fiuv nzengc yie nyei maengc. Tov Ziouv korv-lienh yie domh zuiz-mienh, zoux hnyouv ndaauv bun jangx duqv goiv hnyouv, zornc daaih sienx Ziouv, duqv siang ziangh maengc. Yiem Ziouv Yesu Giduc zoux maaih cing-nzengc, zoux waaic wuov deix mienh, maiv dungx ceng ganh zoux nyei orqv sic. Zoux zuiz nyei mienh maiv dungx kiv Tin-Hungh, maiv dungx mangc piex Ziouv nyei zien leiz. Zoux orqv sic gorngv benx kuv nyei sic, kuv sic benx orqv sic. Gorngv muangx benx njang, dorngc njang benx muangx. Tiux in benx gaamv, tiux gaamv benx in, naaiv nyungc zoux orqv zoux zuiz nyei mienh, gengh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Yie cuotv seix daaih, yie benx domh zuiz-mienh. Yie zieqv duqv yie ganh zoux nyei zuiz. Yie zoux nyei zuiz dorh cing-nzengc nyei Ziouv. Yie nyiemv guangc yie zoux nyei orqv sic. Tov Ziouv korv-lienh Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv. Yesu Tin-Hungh Singx Dorn dongh benx baamh mienh, yiem tin-dorngh daaih weic tengx yietc zungv nyei zuiz. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Yesu, ziangh maengc ei Ziouv nyei waac. Mbuo sienx Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh. Mbuo ceng Zaangc Diex dongh korv-lienh mbuo wuov dauh. Yesu Giduc zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Yesu daic liuz, ninh aengx nangh daaih, sienx Ziouv duqv siang-yungh jiex. Mbuo sienx Yesu, Ziouv duqv ziangh waanc nzengc zuiz. Mbuo sienx Yesu, Ziouv duqv yietc liuz nyei siang-ziangh maengc. Mbuo sienx Yesu, duqv Ziouv Singx Lingh yiem hnyouv. Mbuo sienx Yesu, duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh. Mbuo sienx Yesu, zuqc mienh caux mienh zoux hoic. Mbuo maaih orn-lorqc, maiv gunv mbuo buangh zuqc kouv. Ih zanc Ziouv gouv weic duqv yietc liuz njien-youh. Dieh kouv camv baac orn-lorqc yietc liuz, sienx Ziouv laengz bun nyei fuqv. Mbuo sienx Yesu, Ziouv duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Mbuo sienx Yesu, maiv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx Yesu, duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Mbuo sienx Yesu, duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh. Mbuo sienx Yesu, maiv zeiz sienx yiem zuiz naanc. Mbuo sunx Singx Lingh goiv yienc mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo sienx Yesu, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Siang-doic Ging-Sou weic taaih Tin-Hungh, weic mbuo sienx Yesu. Lungh ndiev maanc mienh. Tin-Hungh ndie mienh haih duqv njoux. Weic Ziouv cuotv seix daaih njoux mbuo domh zuiz-mienh. Ih ndorm nyei hoc-dauh se gorngv taux orqc, sienx fim dongh maiv duqv njoux orqc, sienx fim dongh maiv duqv njoux. Ging-Sou yiem wuov Yaagorpc Sou da'2 zaang 14 taux 26 yiemc. Yaagorpc Sou da'2 zaang 14 taux 26 yiemc, doqc ndaauv nyei orqc. Sienx fim maiv duqv njoux, fai gorngv maiv duqv njoux nyei sienx fim. Ei Ging-Sou nyei waac, maiv duqv njoux nyei sienx fim se funx benx daic nyei sienx fim orqc. Koi mbuo nyei Ging-Sou mingh yiem, fai mbuo nyei jaa-sic mingh yiem wuov Yaagorpc Sou da'2 zaang 14 taux 26 yiemc. Mbuo juangc jienv doqc mangc gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor njaaux mbuo ih ndorm orqc. It sounds like a lot of echoes. Yaagorpc Sou da'2 zaang 14 taux 16 yiemc orqc. Yiem naaiv, yiem 14 taux 16 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, haaix dauh gorngv ninh maaih sienx fim, yaac maiv ei jienv nzuih gorngv nyei waac zoux nor, fungc maiv lamh longc? Ninh nyei sienx fim haih njoux ninh fai? Se gorngv maaih dauh gorx-youz fai dorc nziex maiv maaih lui-houx zuqv hnaangx-donx yaac maiv maaih nyanc, meih mbuo yaac maaih dauh mbuox ninh, Baengh orn nyei mingh aqv. Zuqv siouv nyanc beuv oc. Mv baac ninh qiemx longc nyei ga'naaiv yaac maiv bun ninh, naaiv fungc maiv lamh longc? 17 taux 19 yiemc oc. Sienx fim yaac hnangv naaic nor, kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux se dorngx daic mi'aqv. Mv baac maaih mienh oix gorngv, Meih maaih sienx fim, yie maaih yie zoux nyei sic. Yie ziouc dau wuov nyungc, bun yie mangc gaax, meih hnangv haaix nor haih maaih sienx fim yaac maiv ei jienv zoux haaix nyungc. Yie ziouc bun meih mangc yie zoux nyei sic bun cing yie nyei sienx fim. Meih sienx kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv fai? Longx aqv. Liemh mienv yaac sienx, gamh nziex haic sin zinx nzengc. 20 taux 21 yiemc oc. Mienh hngongx mienh aah! Kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc. Meih mbuo oix yie biux mengh bun meih mbuo hiuv fai? Mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, Apc^laa^ham, hnangv haaix nor duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv? Se weic ninh zoux nyei sic, dongh ninh dorh ninh nyei dorn, I^sakc, an wuov ziec-dorngh oix ziec bun Tin-Hungh. 22 taux 23 yiemc oc. Meih mbuo buatc nyei fai? Apc^laa^ham nyei sienx fim caux zoux nyei sic gapv jienv. Ninh zoux nyei sic ziouc bun ninh nyei sienx fim dunh yunh nzoih. Hnangv naaic, Ging-Sou nyei waac cuotv daaih doix-diuc nzengc. Ging-Sou gorngv, Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh. Weic ninh sienx Tin-Hungh, ziouc funx ninh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Apc^laa^ham ziouc duqv mengh zoux Tin-Hungh nyei lorh gaeng doic. Hnangv naaiv, meih mbuo buatc nyei, mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic ninh mbuo zoux nyei sic, maiv zeiz kungx weic sienx hnangv. Wuov dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, Laa^hapc, fih hnangv nyei weic ninh zoux nyei sic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. dongh ninh zipv caaiv juoqv nyei Yiutai Mienh, yaac bungx ninh mbuo cuotv ganh diuh jauv. Se gorngv sin maiv maaih qiex, mienh ziouc daic mi'aqv. Sienx fim yaac fih hnangv nyei, maiv ei jienv zoux, se maiv lamh longc, hnangv daic mi'aqv nor. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih hlo haic nyei en. Meih bun qangx yie mbuo ih ndorm duqv daaih yiem naaiv juangc jienv doqc, juangc jienv hoqc naaiv borqv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv ganh koi yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv borqv Ging-Sou hnangv haaix nor daaih longc yiem yie mbuo maengc. Yaac tov Singx Lingh ganh dorh jienv yie haih douc, haih porv, haih meih nyei waac maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac nyungc. Tov Ziouv tengx jienv laanh laanh muangx haiz nyei mienh, maiv gunv yiem naaiv fai yiem haaix norm dorngx ninh mbuo muangx duqv haiz. Tov bun ninh mbuo haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo ziangh maengc, bun ninh mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh yaac ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Laengz zingh meih Zaangc Diex, yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Gox jienv mingh m'zing njang oc. Mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en oc, weic mbuo sienx kaux ninh. Ging-Sou nyei waac gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, se maiv zeiz mbuo ganh zoux nyei sic, se Tin-Hungh ganh ceix bun nyei zingh nyeic. Mbuo buatc yiem E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc oc. Ging-Sou yaac gorngv, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Mbuo buatc yiem Lomaa Sou 5 zaang 1 yiemc. Mbuo laanh laanh mienh oc, mbuo maiv maaih haaix dauh haih gorngv, fai maiv maaih haaix dauh haih duqv njoux weic mbuo zoux nyei kuv sic. Ging-Sou nyei waac gorngv, mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. E^fe^so Sou 2 zaang 9 yiemc. Se gorngv mienh kaux ganh zoux nyei sic haih duqv njoux nor, mienh ziouc haih bungx waac-maux, haih gorngv, naaiv yie duqv se yie ganh bietv daaih fai yie ganh zornc daaih, yie ganh zoux daaih nyei orqc. Yaac maiv maaih haaix dauh haih duqv njoux weic ei nzengc leiz-latc. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac gorngv, mv baac yie mbuo duqv mienh maiv zeiz gan leiz-latc cingx duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, se weic sienx kaux Yesu Giduc hnangv. Yie mbuo yaac sienx liuz Yesu Giduc, weic bun yie mbuo weic sienx Giduc maiv zeiz weic gan leiz-latc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Gorngv weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih gan leiz-latc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yiem Gaa^laa^tie Sou 2 zaang 16 yiemc. Leiz-latc kungx haih bun mbuo hiuv duqv dorngc fai zuqc. Mbuo hiuv leiz-latc se haih tengx dangv jienv bun mbuo maiv mingh baamz zuiz. Mv baac Ging-Sou nyei waac gorngv oc, hnangv naaic, buatc duqv mengh nyei ei Tin-Hungh mangc, maiv maaih haaix dauh kaux leiz-latc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Wuov dauh duqv ziangh jienv oc. Mbuo buatc yiem Gaa^laa^tie Sou 3 zaang 11 yiemc. Yaac maiv maaih haaix dauh haih duqv njoux cuotv liuz maaih sienx fim yiem Giduc Yesu. Mbuo buatc Yesu dau Tomatv oc, gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Mbuo buatc yiem Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc. Maaih sienx fim yiem Yesu Giduc, eix leiz se oix zuqc sienx kaux Yesu zoux nyei gong yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Yesu zuqc diev mun diev kouv, zuqc daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax weic mbuo zuiz-mienh. Biopv jienv buo hnoi liuz, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Maaih sienx fim yiem Yesu se oix zuqc ei jienv ninh gorngv nyei waac zoux, ei jienv ninh gorngv nyei waac ziangh yiem mbuo nyei maengc. Yiem Lomaa Sou da'3 zaang 22 yiemc gorngv, weic zuqc mienh sienx kaux Yesu Giduc, Tin-Hungh cingx bun dauh dauh sienx ninh wuov deix duqv caux ninh horpc hnyouv, yaac maiv maaih haaix dauh ganh nyungc. Yaakopv gorngv nyei domh mouz deic taux njoux en fai njoux en nyei sienx fim. Yiem naaiv Yaakopv Sou, ninh nyei biux mengh waac, Yaakopv fiev daaih ninh kuinx sienx Yesu nyei mienh yiem seix zaangc zoux nyei sic caux gorngv nyei waac oix zuqc doix-diuc ninh mbuo sienx nyei jauv. Sienx fim maiv haih bun mienh duqv njoux. Yiem ih ndorm mbuo doqc naaiv borqv Ging-Sou nyei waac, buatc hnangv doix-dekc taux Baulo gorngv njaaux nyei waac nor orqc. Gengh zien orqc, Yaakopv gorngv nyei caux Baulo gorngv nyei yietc zungv se doix-diuc nzengc. Yaakopv fiev nyei, ninh fiev bun taux yietc zungv Yiutai Mienh yiem nzaanx nyei wuov deix. Mv baac Baulo ninh fiev daaih bun taux Janx, dongh maaih hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh wuov deix. Ging-Sou nyei waac yiem wuov Lomaa Sou da'10 zaang da'9 taux da'10 yiemc, Baulo gorngv orqc, se gorngv meih mbuo, se gorngv meih longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Weic zuqc mbuo longc nzuih, longc hnyouv sienx ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Naaiv haaix nyungc sienx fim? Yaakopv gorngv taux dongh maiv haih duqv njoux nyei, dongh maiv haih duqv njoux nyei wuov nyungc. Naaiv se yietc nyungc longc jienv bun taux mbuo mouz laanh mienh. Cuotv liuz, cuotv liuz sienx kaux Yesu, mbuo maiv haih duqv njoux. Caux nyungc-nyungc oc, dongh mbuo maiv horpc zuqc gamh nziex nyei, naaiv yaac yietc nyungc bun mbuo horpc zuqc gamh nziex. Taux yiem yietc zungv yiem naaiv Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaiv mbuo mangc taux da'yietv nyungc mangc gaax ninh hnangv haaix nor gorngv oc. Sienx fim kungx sienx hnangv, maiv haih duqv njoux. Yiem 14 taux 17 yiemc naaiv oc. Kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux, se maiv lamh longc nyei sienx fim. Naaiv yaac funx daic nyei sienx fim. Daic nyei sienx fim bun mienh maiv haih duqv njoux. Se gorngv mienh gorngv ninh maaih sienx fim mv baac maiv zoux oc, ninh maiv zoux cuotv haaix nyungc, naaiv se maiv lamh longc. Sienx fim maiv ei jienv zoux se maiv zeiz sienx fim. Sienx fim caux maiv ei jienv zoux gapv jienv cuotv daaih se kungx nyei sienx fim, maiv lamh longc nyei sienx fim. Daic fai maiv lamh longc nyei sienx fim. Nyungc zeiv mbuo buatc yiem naaiv 17 yiemc, 20 yiemc caux 26 yiemc oc, gorngv kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux, se dorngx daic mi'aqv. Kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux, se maiv lamh longc. Sienx fim fih hnangv nyei oc, maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc, hnangv daic mi'aqv nor. Haaix dauh gorngv ninh maaih sienx fim, maiv ei jienv zoux, maiv ei jienv nzuih gorngv nyei waac zoux, naaiv se kungx waac gorngv fai kungx nyiemc, zoux maiv cuotv haaix nyungc yiem ninh nyei maengc oc. Yiem Janx nyei waac ninh gorngv empty word fai empty faith, kungx nyei waac gorngv hnangv. Mv nyungc gorngv nyei sienx fim maiv haih, ninh maiv maaih njoux en zoux ninh nyei zorng-zengx. Ging-Sou yaac gorngv oc, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Mbuo buatc yiem Matv^taai Sou da'5 zaang 16 yiemc oc. Ging-Sou yaac gorngv, meih mbuo oix zuqc zaah ganh mangc gaax, meih mbuo za'gengh sienx Yesu Giduc fai maiv sienx. Oix zuqc kauv meih mbuo ganh. Meih mbuo maiv hiuv duqv Giduc Yesu yiem meih mbuo nyei, yiem meih mbuo gu'nyuoz fai? Cuotv liuz meih mbuo kauv maiv duqv nor, meih mbuo hiuv nyei. Mbuo buatc yiem Da'nyeic Ko^lin^to Sou 13 zaang da'5 yiemc. Mv nyungc kungx waac gorngv nyei sienx fim se maiv zeiz, se maiv zeiz sienx fim oc, yaac maiv zeiz ziangh biouv nyei sienx fim. Ninh gorngv nyei sienx fim mv maaih zoux nyei, mv maaih zoux cuotv nyei sic yiem ninh nyei ziangh maengc bun mienh buatc. Hnangv ninh longx longx nyei waac gorngv mbuox wuov dauh mienh jomc mienh, ngorc hnaangx nyei mienh, heuc wuov dauh baengh orn nyei mingh aqv, heuc wuov dauh zuqv siouv nyanc beuv oc, mv baac wuov dauh qiemx longc nyei ga'naaiv ninh yaac maiv bun. Mbuo hnamv daaih ninh gorngv nyei waac haih tengx duqv haaix nyungc? Maiv haih tengx maiv duqv haaix nyungc oc. Baulo yaac fih hnangv nyei gorngv, sienx fim yiem Yesu zoux bun mbuo se ganh nyungc. Sienx fim yiem Yesu se zoux bun mbuo ganh nyungc. Ninh gorngv, haaix dauh caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc yietc zungv benx siang nyei daaih oc. Mbuo buatc yiem Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 17 yiemc. Njoux en zoux bun loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc. Duqv njoux nyei mienh oix zuqc maaih goiv yienc nyei maengc. Duqv njoux liuz, mbuo maiv duqv nzuonx mingh aengx hnangv loz nor zoux jienv mingh. Yietc zungv benx siang nyei daaih oc. Se haaix dauh duqv siang-yungz jiex nyei mienh, duqv siang-yungz jiex, naaiv se duqv caux Yesu juangc maengc ziangh oc. Haaix dauh sienx Yesu, wuov dauh oix zuqc siang-yungz jiex. Mbuo buatc Yesu ganh gorngv mbuox Ni^ko^nde^matv oc, yiem wuov Yo^han Sou da'3 zaang da'3 yiemc gorngv, haaix dauh maiv ganh siang-yungz jiex, wuov dauh maiv duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Gorngv se dongh ninh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh weic yiem seix zaangc zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx oix mbuo zoux nyei kuv sic. Mbuo buatc yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'10 yiemc. Yesu daic nyei sienx, yiem naaiv oc, yiem daic nyei sienx fim, mienh maiv ngorc taux Tin-Hungh nyei waac. Fih hnangv nyei, yiem loz-maengc mienh yaac maiv oix kauv mangc taux ganh nyei zuiz. Da'nyeic nyungc oc, sienx fim dongh bun mienh maiv haih duqv njoux fai maiv maaih goiv yienc nyei maengc, se maiv duqv njoux nyei sienx fim. Mbuo buatc yiem 17 taux 18 yiemc naaiv oc. gorngv, Mv baac maaih mienh oix gorngv, Meih maaih sienx fim, yie maaih yie zoux nyei sic. Yie ziouc dau, Wuov nyungc bun yie mangc gaax, meih hnangv haaix nor maaih sienx fim yaac maiv ei jienv zoux haaix nyungc. Yie ziouc bun meih mangc yie zoux nyei sic, bun cing yie zoux nyei, yie nyei sienx fim oc. Maaih sienx fim oix zuqc zoux sic cuotv daaih bun mienh buatc, se hnangv ndiangx, ndiangx ziangh biouv, haaix nyungc ndiangx ninh ziangh haaix nyungc biouv bun mienh buatc oc. Sienx fim maiv maaih zoux nyei sic se daic mi'aqv. Mbuo mangc nzuonx yiem naaiv 17 yiemc, 17 yiemc gorngv, sienx fim yaac hnangv naaic, kungx sienx hnangv yaac maiv ei jienv zoux, se dorngx daic mi'aqv. Naaiv nyungc sienx fim se benx jaav nyei sienx fim. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic bun cing ninh mbuo maiv hiuv duqv ninh. Ninh mbuo se mienh youx mienh, maiv muangx waac, yaac maiv puix duqv zoux haaix nyungc kuv sic nyei mienh oc. Mbuo buatc yiem Tidatc Sou 1 zaang 16 yiemc. Naaiv nyungc mienh ninh mbuo maiv muangx, yaac maiv mbuoqc, maiv bungx hnyouv Yesu Giduc. Hnangv fu'jueiv maiv oix mbuoqc domh mienh nyei waac nor. Naaiv nyungc mienh ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei maengc maiv sienx Yesu. Ninh mbuo yaac maiv sienx Yesu Giduc se nduqc dauh haih bun mienh maaih maengc, maaih yietc liuz nyei maengc. Ninh mbuo yaac maiv sienx gorngv haih duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Maiv zeiz weic ninh mbuo ganh zoux nyei sic. Naaiv mienh heuc sienx fim, mv baac maiv zeiz sienx fim oc. Yiem naaiv lungh ndiev mbuo buatc maaih Janx maaih mienh camv gorx. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic maiv hnangv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Weic zuqc sienx fim se oix zuqc zoux sic cuotv daaih. Sienx fim yiem Yesu Giduc bun mienh maaih siang nyei ziangh maengc oc. Mbuo buatc yiem Yo^han Sou 3 zaang 3 taux 5 yiemc. Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh maiv ganh siang-yungz jiex, maiv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Ni^ko^nde^matv naaic gaax, Mienh gox nzengc hnangv haaix nor haih siang-yungz jiex? Maiv haih bieqc maa nyei ga'sie ganh yungz nzunc saah? Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv yiem wuom caux Singx Lingh ganh siang-yungz jiex, wuov dauh maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv oc. Yiem 16 yiemc wuov mbuo buatc ninh gorngv oc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc se yiem Yesu Giduc oc. Yesu maiv guangc yietc dauh dongh daaih lorz ninh nyei mienh. Yiem Yo^han Sou 6 zaang 37 yiemc gorngv, Da'faanh yie nyei Die ceix bun yie nyei mienh yietc zungv oix daaih lorz yie. Haaix dauh daaih lorz yie, yie yietc liuz maiv guangc. Naaiv se cingv nyei fienx gorngv taux haaix dauh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh duqv njoux aqv oc. Da'faam nyungc gorngv taux sienx fim maiv maaih zoux nyei sic cuotv daaih doix-diuc se maiv duqv njoux. Mbuo buatc yiem 19 yiemc oc. Hnangv yiem naaiv 19 yiemc gorngv nor, meih sienx kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv fai? Longx aqv. Liemh mienv yaac sienx gamh nziex haic, sin zinx nzengc. Mienv zungv hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh, mv baac mbuo baamh mienh mbuo maiv hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh oc. Mbuo buatc yiem Lomaa Sou 3 zaang 18 yiemc. Kungx sienx zien leiz hnangv oc, kungx sienx zien leiz hnangv se maiv haih dingc maaih sienx fim. Mienv yaac sienx kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Mienv zungv gamh nziex, haaix zanc yaac sin zinx jienv yiem. Mienv sienx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv yaac tengx maiv duqv ninh, tengx maiv duqv ninh mbuo. Mienh sienx taux zien leiz nyei kuv fienx corc maiv haih duqv njoux nyei. Yesu gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aah, Ziouv, wuov deix mienh maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Taux siemv zuiz wuov hnoi, mienh camv nyei oix mbuox yie, Ziouv aah, Ziouv, yie mbuo dengv meih nyei mbuox douc Tin-Hungh nyei waac yaac zunh mienv cuotv, yaac zoux jiex mbuoqc horngh nyei sic camv. Wuov zanc yie oix gorngv mbuox ninh mbuo, Yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo niaa. Meih mbuo zoux waaic haic nyei mienh aah, gaanv biaux nqoi maah! Oc, mbuo buatc yiem Matv^taai Sou 7 zaang 21 taux 23 yiemc. Kungx sienx dingc zien maaih Tin-Hungh hnangv, se maiv zien maaih sienx fim, weic zuqc mienv yaac sienx maaih Tin-Hungh nyei, zien maaih Tin-Hungh nyei, yaac maiv tengx duqv ninh mbuo. Naaiv se hnangv ganh, maaih deix gorngv hnangv ganh nyungc kuv fienx oc. Yaac hnangv Baulo gorngv nor, Baulo gorngv bun wuov Gaa^laa^tie nyei jiu-baang ninh gorngv, Yie za'gengh mbuoqc horngh haic meih mbuo guangc longc Giduc nyei en heuc meih mbuo daaih wuov dauh ndongc naaic siepv, aengx mingh gan ganh nyungc kuv fienx. Mbuo buatc yiem Gaa^laa^tie Sou 1 zaang 6 yiemc. Baulo gorngv, kungx heuc kuv fienx hnangv oc. Zungv maiv maaih ganh nyungc kuv fienx. Yie hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc maaih deix mienh jiuv lunc meih mbuo yaac oix goiv pien Giduc nyei kuv fienx. Naaiv mbuo buatc yiem Gaa^laa^tie Sou 1 zaang 7 yiemc. Setv mueiz nyei orqc, setv mueiz nyei waac yiem mbuo buatc yiem 21 mingh taux 25 yiemc nyei waac gorngv nangh nyei sienx fim nyei nyungc zeiv. Nangh nyei sienx fim nyei nyungc zeiv se sienx caux ei jienv zoux nyei sienx fim. Yiem Yaakopv Sou 1 zaang 22 yiemc gorngv, maiv dungx nduov ganh, laaic haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Hnangv Apc^laa^ham caux wuov dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, Laa^hapc, wuov nor. Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh, bungx hnyouv Tin-Hungh, caux mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Apc^laa^ham hnangv haaix nor duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv? Se weic ninh zoux nyei sic, dongh ninh dorh ninh nyei dorn, I^sakc, an wuov ziepc nzaangc, an wuov ziec-dorngh oix ziec bun Tin-Hungh. Apc^laa^ham nyei sienx fim zoux cuotv kuv sic. Ninh zoux nyei kuv sic gapv jienv ninh nyei sienx fim, ziouc bun ninh duqv dunh yunh nzoih. Ging-Sou nyei waac, Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh. Weic ninh sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc funx ninh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Naaiv deix waac Yaakopv nzamc yiem wuov Tin Deic Douh 15 zaang 6 yiemc daaih oc. Apc^laa^ham ziouc duqv mengh zoux Tin-Hungh nyei lorh gaeng doic. ndaangc yiem Tin Deic Douh 22 zaang ndaangc wuov douc, Tin-Hungh maiv heuc jiex Apc^laa^ham zoux ninh nyei lorh gaeng doic oc. Taux nqa'haav Zung Doic Douh, da'nyeic Zung Doic Douh da'nyeic zaang, 22 zaang wuov, Apc^laa^ham zoux Tin-Hungh nyei doic oc. Tin-Hungh, ninh gorngv, Tin-Hungh maiv heuc jiex, maiv heuc Apc^laa^ham zoux lorh gaeng doic taux nqa'haav yiem Tin Deic Douh da'nyeic zaang wuov ninh gorngv, aengx zorqv deic-bung jiu bun meih nyei lorh gaeng doic Apc^laa^ham nyei zeiv-fun nzipc fai oc. Yiem wuov I^saa^yaa Sou ninh yaac gorngv oc, mv baac I^saa^yaa nyei sou ninh gorngv, I^saa^laa^en se yie nyei bou, Yaakopv, dongh yie ginv daaih wuov dauh, yie nyei lorh gaeng doic, Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Mbuo buatc yiem I^saa^yaa Sou 41 zaang da'betv yiemc. Wuov dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn oc, Laa^hapc, maaih sienx fim. Ninh zipv yaac njoux cuotv caaiv juoqv nyei Yiutai Mienh. Maiv gunv Laa^hapc se yietc dauh waaic nyei Kaa^naa^an nyei m'sieqv dorn, weic ninh maaih sienx fim yiem Tin-Hungh, ninh gamh nziex Tin-Hungh. Laa^hapc nyei sienx fim caux ninh zoux nyei sic, Tin-Hungh bun ninh nyei mbuox maaih buonc yiem Loz-Ngaengc Waac Sou caux Siang-Ngaengc Waac Sou. Maiv daan ninh duqv mbuox yiem Ging-Sou nyei waac hnangv orqc, ninh yaac duqv mbuox bieqc taux Yesu nyei douh zong. Mbuo buatc yiem wuov Matv^taai Sou da'yietv zaang orqc. Haaix dauh maaih sienx fim yiem Giduc Yesu, ninh zoux nyei orqc, ninh zoux nyei, ninh zoux nyei se ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Wuov dauh maaih siang nyei sienx fim yiem ninh nyei maengc. Maiv zeiz la'guaih gorngv nyei sienx fim, weic zuqc la'guaih gorngv nyei sienx fim se maiv zeiz zien sienx fim. La'guaih gorngv nyei sienx fim se daic nyei sienx fim. Nangh nyei sienx fim se oix zuqc zoux cuotv daaih. Yaac maiv zeiz jaav nyei sienx fim. Jaav nyei sienx fim se maiv lamh longc. Naaiv se za'gengh zien nyei sienx fim. Maiv dungx hnamv orqc, haih aqc duqv zipv naaiv nyungc sienx fim. Ging-Sou nyei waac yaac gorngv orqc, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Weic zuqc mbuo longc hnyouv sienx ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Mbuo buatc yiem Lomaa Sou da'10 zaang da'9 taux da'10 yiemc. Naaiv se zuiz-mienh ganh zipv Tin-Hungh nyei hnamv, biux mengh yiem Yesu Giduc zoux nyei gong yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Cuotv liuz sienx kaux Yesu Giduc, maiv maaih haaix dauh haih duqv njoux. Bungx hnyouv orqc, bungx hnyouv yiem Yesu, yiem mbuo nyei sienx fim se hnangv dauh fu'jueiv nor. Yesu gorngv orqc, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh maiv kangv hnangv dauh fu'jueiv longc Tin-Hungh zoux Ziouv, gunv ninh wuov dauh yietc liuz maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo buatc yiem Lugaa Sou 18 zaang 17 yiemc. Ging-Sou gorngv orqc, naaiv kuv fienx biux mengh Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mienh caux ninh horpc hnyouv, se yiem gorn oix zuqc sienx yaac sienx taux setv mueiz, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Wuov dauh duqv ziangh jienv. Mbuo buatc yiem Lomaa Sou da'1 zaang 17 yiemc. Hnangv ih ndorm mbuo haiz nor oc, mbuo sienx Yesu, mbuo oix zuqc za'gengh maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc yaac za'gengh oix zuqc goiv yienc, maiv dungx hnangv mbuo nyei loz-maengc nor zoux. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en yaac laengz zingh Ziouv meih nyei waac yiem ih ndorm naaiv borqv Ging-Sou. Meih nyei waac njaaux yie mbuo, taux yie mbuo nyei sienx fim. Se gorngv yie mbuo maaih sienx fim, se oix zuqc ei jienv zoux. Nyungc-nyungc se yiem Ziouv, se gorngv yie mbuo zoux cuotv daaih hnangv gan jienv Ziouv nyei waac, se za'gengh zien nyei sienx fim. Se gorngv mienh maaih sienx fim yaac maiv ei jienv zoux cuotv daaih, se maiv zeiz sienx fim. Se gorngv yie mbuo haaix dauh dongh yie mbuo muangx haiz nyei, Ziouv aac, dongh yie mbuo maaih sienx fim yiem meih nyei, tov meih ganh dorh yie mbuo, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv yiem meih nyei waac, bun yie mbuo haih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih longc yiem yie mbuo ziangh maengc. Mienv zungv sienx meih se nduqc dauh Tin-Hungh. Mv baac yie mbuo maaih mienh camv nyei, yie mbuo maiv gamh nziex, maiv sienx meih. Mienv gamh nziex meih, mienv yaac sin zinx, mv baac yie mbuo baamh mienh yie mbuo zungv maiv gamh nziex meih. Tov Ziouv yaac tengx yie mbuo mouz laanh mienh, dongh yie mbuo maiv gunv yie mbuo yiem naaiv fai yiem haaix norm dorngx, dongh yie mbuo gapv jienv muangx, dongh yie mbuo haih duqv haiz taux naaiv borqv Ging-Sou, bun yie mbuo aengx nzuonx mingh, yie mbuo aengx haih doqc gauh camv, bun yie mbuo aengx haih hoqc jienv mingh, bun yie mbuo aengx haih hiuv gauh camv jienv mingh, tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv. Laengz zingh oc Zaangc Diex, tengx yie mbuo haih jangx jienv meih nyei waac yiem naaiv Ging-Sou, bun yie mbuo hoqc duqv nyei dorh daaih longc yiem yie mbuo ziangh maengc. Laengz zingh meih Zaangc Diex, yiem Yesu nyei cing-nzengc mbuox. Aamen. Mbuo nyei maengc buangh camv nyungc sic sienx fim, mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu. Mbuo maaih ziex nyungc guaax hnyouv ziex nyungc hnoi, mbuo maiv lamh kaux yiem Yesu. Mbuo zuqc zaux nyei ziangh hoc naaic haaix zorngv, mv baac ziex norm lorz kungx yiem Ziouv daaih. Mbuo maaih Ziouv tengx bun mbuo nyei gauh hei, kungx Yesu haih tengx jaiv nzauh. Mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu, kaux duqv wuonv nyei gorn-ndoqv, dongh hnamv mbuo ndaauv, mbuo dauh Njoux Ziouv. Mbuo maiv lamh kaux yiem Yesu. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc zuiz morv ninh mbuo, mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc mienh dingc mborqv mbuo, mbuo maiv lamh kaux yiem Yesu. Taux fingx caux lungh ndiev maaih ziex nyungc yuoqc, hnoi-hnoi zuqc mienh zuqc mienh nduov jienv mbuo. Mbuo bangc kaux Yesu yiem ziepc nzaangc jaax, kungx Ziouv bun mbuo haih dingc jiex. Mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu, kaux duqv wuonv nyei gorn-ndoqv, dongh hnamv mbuo ndaauv, mbuo dauh Njoux Ziouv. mingh taux baamh gen nduov mbuo buangh Ziouv. Mbuo oix zuqc sienx wuonx Yesu, baamh gen haih bun camv baac nyei njien-youh. Kungx Yesu haih bun baengh orn. Mbuo nyei hnamv haih ndortv leiz goux Tin-Hungh. Oix zuqc zunc dingc hnyouv sienx Ziouv taux daauh, zuov taux mbuo duqv buatc Ziouv hmien doic hmien. Oix zuqc sienx dingc Ziouv Yesu. Mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu, kaux duqv wuonx nyei gorn-ndoqv, dongh hnamv mbuo ndaangc wuov dauh Njoux Ziouv. Mbuo maaih lamh kaux yiem Yesu. Mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu, kaux duqv wuonx nyei gorn-ndoqv, dongh hnamv mbuo ndaangc wuov dauh Njoux Ziouv.